The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Chang-er ni 3, kum 2023 Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. NIA le CBI haiin tlangmi pasari an man le inzawmin Churachandpur-a tiemchin um lo shutdown puong a nih. Zanikhan Guwahati khawpuia 5.3 magnitude-a hratin lir an hning. CADC-a MNF MDC 16 haiin MNF an suoksan ta naw ding. Kum 2029 inthok One Nation, One Election hmang hman a ni el thei, hmang dan ding lampui dap zing a nih. Indian High Court Commission London tuola Khalistan ngainatuhaiin dodalna an nei. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Youth of Manipur, YOP-in Manipur Chief Minister thlak dinga ngenna a siem chu Manipur Cabinet Minister L Susindro Meitei chun thawklekhatin a hnawl zui nghal. Kar liem ta Inrinni chawhnung tieng khan YOM ṭhuoitu le Manipur MLA hai Manipur Bhavan Delhi-a meeting an nei a. Hi meeting-a hin ieng thutlukna khawm an siem thei nawh. Delhi-a inthoka hung kir Manipur Cabinet Minister L Susindro chun Imphal Airport-a Pathiennia thuthar lakhawmtuhai kuoma thu hrilin Chief Minister thlak ding le inzawma meeting hrim hrim tuithlar a tum thu a hril a. Inrinnia Delhi-a YOM ṭhuoitu le Manipur MLA hai meeting an nei huna hin Chief Minister thlak ding thu dam, Regional Party indin chungchang dam an hril tlang a nih. Manipur buoina chu thla nga a pumhlum nawk ta a, State Agriculture Department chun remruotna ṭha tak siemin Manipur tharum thawnain a tawk pawi bu chingtuhai zangna dawmna ding cheng vaibelsie 36.6 pek dawk a tum. Bu chingtuhai ta dinga zangna dawmna ding sum riruonga um hi Ministry of Home Affairs-in a renga a tum a ni a. Manipur buoina leia mumal taka bu ching thei a ni nawna hmun hectare 5,127-a lien, thlado thlaa hriet chinga umhai a huom ding a nih. Zangna dawmna ding dawngtu ding bu chingtu zat tak hi buoinain a tawk buoi district tina Deputy Commissioner haiin sui chingna an nei hnunga hriet thei chau ning a ta. Bu chingtuhai intelkhawmna pawl pakhat, Lomi Sinmi Apunba Lup, LOUSAL-in suibingna a lo nei dan chun phairam tienga an khat tawka silai chelekna a tlung leia bu chingtuhaiin mumal taka sin an thaw ngam nawna hmun chu hectare 9,719-a lien a nih. Manipur-a Meitei tleirawl pahni ṭhuoi hmanga an umna le inzawma Central Bureau of Investigation, CBI, le National Investigation Agency, NIA haiin naupang pahni le nuhmei pahni ṭhanga mi pasari an man chu ITLF chun a soisel nasa hle. ITLF chun thil tlung dan suituhai chetna chu na takin a dem a. Nuhmei officer le naupang buoipuitu Juvenile Unit ṭhang loa a ruka dappui thlak a ni chu dan kalna a nih tiin a hril a. Meitei inchuklai pahnihai thina thlalak a hung indarna chawlkar khat khawm a liem hman hmaa hieng thil a tlung niin a hril. Hienghai baka hin ITLF chun Meitei tleirawl pahni thina le inzawma CBI hai hieng lawm lawma an che inrang si chun tlangmihai chunga hieng neka thil suol thawna rapthlak, insuol luina, nuhmei pahni Imphal-a suol luina, kum 7-a upa naupang pakhat a nu le a nute ṭhanga an rawl hlumna, tlangval pakhat a lu tan a nina le nunrawngna nasa tak a tlunghai le inzawm hin an che inrang ve thei naw am a ni a, tiin zawna a siem a. Silai sang tel le ralthuom nuoi tel inruk hmanga umhai hi hmu kir an ni hma chu sawrkar tlungpui hin buoina a re thei ding a sawn am a nih tiin indawnna a siem bawk. ITLF chun Manipur Chief Minister chu tlangmihai soisak zawnga thlir bik neia tleirawl pahni thina thua mawphurtuhai tak man an ni thu a puong chu na takin a khak zui a. Ram dang Myanmar le Bangladesh-a inthoka ram sung phirrukna thila firfiek pawl ang zawnga hung che nia intuma um private school zirtirtu pakhat Seiminlun Gangte NIA haiin an man khawm thil awm lo a ni thu le Seiminlun Gangte chu kuokta hmuna thawk poitawkna thila inhnamhnawina iengkhawm la nei ngai lo, ram danga khawm la inzin suok ngai der lo a ni thu a hril. Manipur-a hnam tam lem Meiteihaiin hnam tlawm lem tlangmihai that chimit le nuoi bo tuma beipui an thlaknain thla nga hmel a hmuna le inzawmin Committee on Tribal Unity, Sadar Hills, Kangpokpi chun vawisun hin hun ser a hmang ding. ursun taka hun ser hmang a ni baka hin, COTU chun Kangpokpi District sunga zing dar 6-a inthok zan dar 9 chen darkar 15 sung total shutdown a puong a. Hi sung hin dawr le sumdawngna hmunhai khar ning a ta, lirthei inlawn ding khap a ni bawk a nih. Hieng lai zing hin rikrum thila chechang pawl, damdawi tieng mi, chanchinbu mihai total shutdown hin a huom naw ding hun ser buotsaia um hi M Thomas Ground-a hmang ning a ta. Ram le hnam ta dinga martar changhai inzana in mithi kuong pho lang ning a ta, candle insitnahai nei ning a tih. COTU chun hnam ta dinga hringna hlu tak lo inhlan tahai hrietzingna hun ser a hlawtling theina dingin Kangpokpi District sunga mitin thlawpna a ngen a nih. NIA haiin Meitei tleirawl pahni thina le inzawma tlangmi an manhai insuo an ni theina dingin Churachandpur District sunga tlangmihai chun tiemchin um loin shutdown an ko. Inrinnia NIA haiin Churachandpur-a inthokin Seiminlun Gangte an man baka hin, Pathienni khan CBI haiin Churachandpur-a inthok bawk mi pali an man sa nawk a. ITLF chun Thawṭanni tuk zing dar 10-a inthok Churachandpur District pumpuia tiemchin um lo shutdown hi a fepui ta a nih. ITLF chun ṭhuoi hmanga um mi pasarihai chu darkar 48 a ral hma ngeia insuo dingin a ngen a. Chuong a ni naw chun Manipur tlangram district-a hai buoina nasa lem a tlung ding a hril lawk. CBI chun an mi man palihai zuitu naupang pahni chu Child Protection Officer Kamrup Metro kuta veng le ngaisak an nina dinga inhlan an ni tak thu a hril a. Manipur buoina le inzawma an manhai chungchang hi Guwahati-a ngaituo dinga Supreme Court-in thu an suo leiin thubuoi nei tia an man thar palihai hi Guwahati tienga phur tlak an nih. Indigenous Tribes Advocacy Committee, ITAC, Pherzawl and Jiribam District chun Churachandpur sunga ITLF-in tiemchin um lo shutdown a fepui chu an thlawp thu a puong. Indikna, inangtlangna le ram leilung nauhai chanvo thuringa chun ITAC chun ringna an nghat a. Buoina suksuoktuhai takin maw an phur ding inpumpel tir a, hnam pakhat dangin an tuor ding zawnga thlir bik neia thubuoi suizuina chu ITAC chun a dem a. Chuong ang thil hmalakna chun indikna thuring chu a phet thluk thei ding bakah hnam chi hran hran kara inringhlelna an thlun ding thu ITAC chun a hril a. San ṭha tawk um loa Kuki, Zomi, Hmar, Mizohai man le ṭhuoi hmang an nina thu chu thuneituhaiin ennawn a, ringvang thu ringawt ni loa tlangmihai chunga rorelna indik fepui dingin ITAC chun a ngen a nih. Zani Thawṭanni zan tieng dar 6 le minute 15 khan liringhning hrat dan inkhina 5.3 magnitude-a hratin Guwahati khawpui ṭhangin Assam sung lirhningin a sawi. Liringhning inṭanna hi Resubelpara, Meghalaya-a inthok kilometer 3 vela hlaa inṭan niin, chanchin buotsai chena lirhning leia hringna chan le hliem an um ti hriet ding a um naw a, in le lo a suksiet ti hriet ding khawm a um nawh. Liringhning hi Guwahati, Kamrup le Sonitpur ṭhangin Assam district iemani zata hriet dingin a um. Manipur sawrkarin a state sunga internet a khar shutdown chu ni nga dang Changer ni 1-a inthok Changer ni 6 chena dingin a keisei nawk. Director General of Police Manipur-in report a pek dungzuia internet shutdown hun sung keisei a ni thu sawrkar thusuok chun a tarlang. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma hril dan chun Guwahati khawpui sung Zoo Road, RG Barua flyover chu tuta thla Changer ni 18 hin mipui hmang thei dingin hawng ning a tih. Zoo Road flyover hin Guwahati khawpui sung traffic jam iemani chen a sukkieng phak dinga ngai a ni leiin mipuiin hawng kar an nghak hla hle a nih. Zoo Road annawleh RG Barua flyover hi cheng vaibelsie 250 vel senga bawl a nih. Thla li chauha upa MNF keihruoi Chakma Autonomous District Council sawrkara MNF MDC 16 han an party suoksanin ZPM keihruoi sawrkar siem tumin hmalakna an fepui mek. CADC-a MNF Legislature Party ṭhuoitu CEM Pu Rajik Mohan Chakma le a thawpui MNF MDC 16 hai chun ZPM zawm tumin hma an lak mek a. Hieng MNF MDC 16 hai hin MNF party-a inthok inbanna an thelut ta a. Anni baka hin Congress MDC pakhatin ZPM zawm a tum bawk a. Tuta kar hin ZPM General Headquarters ṭhuoituhai Chawngte a fein CADC-a ZPM sawrkar a pieng theina dingin thu sukfel an tum niin thudongna chun a tarlang. Chakma hnam sunga politician hlun le tuta CADC CEM ni lai Pu Rojik Mohan Chakma chun ama zuitu MDC mi 15 hai le MNF party suoksan le ZPM zawm dinga thutlukna an siemna san chu MDC hai an lungruol tlangna tak a ni thu Chakma chun hrilin, an suoksan ta MNF party tieng hotu lien haia inthok inpam taka thlem lungawi le cheldet tumtu an um hran pa naw thu an hril sa bawk. Pu Rojik Mohan Chakma baka MNF MDC dang mi 15 hai chun MNF party-a inthoka inbanna an thelut hnunga ZPM zawm dingin an buotsai mek a. Pu Rojik Mohan Chakma zuitu MNF suoksantu MDC 16 laia MDC 12 hai chu mipui thlangtling elected MDC niin, MDC dang pali hai chu danin a phal pek anga ruot appointed MDC an nih. Mizoram Commerce and Industries Minister Dr. R Lalthangliana chun Larsap Dr. Hari Babu Kambhampati remruotnaa The Grand Gandhi Jayanti nei a ni chu lawmthu a hril. Dr. R Lalthangliana chun exhibition chu Mizoram Larsap hmalakna liu liua buotsai a ni thu le lawmum a ti thu hrilin, Mizo kutsuok thilsiem chi hran hran chun hma a sawn tung pei nia a hriet thu a hril. Thilsiemtuhai chu hma sawn pei dingin an fui a nih. Chang-er ni 4 Nilaini chen nei ding exhibition-a hin dawr 62 hawng niin zing dar 10-a inthok zan dar 7 chen a nuom taphawthai ta dingin kan thei a nih. Chakma Autonomous District Council sawrkar MNF MDC 16 han zani laia an party suoksana ZPM keihruoi sawrkar siem an tum ti an hril hnunga District Council and Minority Affairs Minister Pu Robert Romawia Royte chun MDC hai hin MNF an suoksan nawk ta naw ding thu a hril. Hi chungchanga DC and MA Minister-in thuthar lakhawmtuhai kuoma a hril dan chun, zani laia Chakma Autonomous District Council CEM le a rawi MDC 15 han an party suoksan an tum ti an hriet charin Chief Minister rawiin theitawpin hma an lak nghal a, zani Thawṭanni khan thutlukna an siem angin CADC-a MNF MDC hai chu MNF-a an la um zing ding thu an hril a nih. Mizoram Chief Secretary Dr. Renu Sharma-in zani Thawṭanni tuk zing dar 9 khan Aizawl District puola insukfaina hapta Aizawl District Level Cleanliness Week chu Aizawl DC Office-a a hawng. Aizawl District Level Cleanliness Week hi Chang-er ni 2-a inthok ni 8 chen nei ning a tih. Aizawl DC Srimati Nazuk Kumar inrawina hnuoia Aizawl DC Office thawktu le Government Comprehensive Model School inchuk lai han DC Office le Treasury Square kawtthler le a sevelhai inthielfaina an nei nghal. India ram hmun hnawk bal laka fihlima fai taka siem a ni theina ding lungril put zinga insukfaina hapta hi hmang niin Aizawl District-a chau ni loin district dang popo khawm insukfaina hapta District Level Cleanliness Week hi huoihawt niin inchuk laihai chu mani nitin nuna faina ngai poimaw dingin Chief Secretary chun an cha. Meghalaya tuolṭo party khun Hynniewtrep National Awakening Movement, KHNAM chun Meghalaya le Assam inrina ramria venghimtu State Police hai la dawka CRPF sie ṭha a ti nawin a dodal a. State pahni han ramri sukfel tuma hma lain ni khat laia an inbiek dana khawm an lungawi naw thu an hril lang sa bawk. KHNAM Working President Thomas Passah hril danin CRPF hai chu BJP sawrkar thuhnuoia um an ni a, ramri vengtu dinga sie an ni chun Assam BJP sawrkar an ditsak bik an ring leiin venghimtua sie an remti naw a nih. Thla hmasak Thlaram ni 30 khan state pahni han ramri zuol Khanduli lai venghimtu dingin CRPF sie ṭha an lo ti a nih. Hieng lai zing hin liem ta Inrinni khan Raid Marwep Siam Arun Ken Siam chun 9 Mile Baridua Ri-Bhoi Meghalaya-a tlangmi ni lo non-tribal phalna license nei lo dawr siemhai ko khawmin inkhawm a neipui. Tuolsung tlangmi ni lo non-tribal dawr siem phalna license nei lohai chun an rang thei anga phalna license Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC-a inthok hni dinga inhriettirin thusuok zawm naw le license nei lohai chu an dawr khar pek an ni ding thu an hriettir. Sawrkarin pension chungchanga New Pension Scheme, NPS a hmang le fepui dodalin kha hmaa pension lo fepui le hmang hrim Old Pension Scheme sukhringa hmang nawk dinga ngenin sawrkar tlungpui, state le PSU thawktu mi sang tel liem ta Pathienni khan Delhi Ramlila Maidan-a an pungkhawm. New Pension Scheme, NPS dodalna hi National Movement for Old Pension Scheme, NMOPS hai huoihawt niin state 20 chunga inthawk sawrkar tlungpui, state sawrkar le PSU-a thawktuhai fe khawmin dodalna hi an nei a nih. Congress chun dodaltu pawlhai hi thlawpin Congress inlalna state-a hai Old Pension Scheme suktharin hmang nawk a ni tak thu an hril a. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal khawma NMOPS nuorna thlawpin Delhi sawrkar hnuoia thawktuhai ta dingin Old Pension Scheme hmang nawk dingin sawrkar tlungpui a ngen a nih. India rama Lok Sabha le State Assembly inthlang a ruola nei dan ding lampui Law Commission chun dap zingin kum 2029 inthlangpuia Lok Sabha le State Assembly inthlang a ruola nei a ni theina dingin State Assembly ṭhenkhat hun sung term keisei le ṭhenkhat hun sung term suktawi a ni el thei a. Hi ding hin Law Commission chun thaw dan ding formula a dap zing niin thudongna chun a tarlang. Sawrkar tlungpui chun Lok Sabha, State Assembly le tuolsung inṭhuoi dan dinga inthlang, local bodies inthlanghai a ruola nei a ni theina dinga lampui dapa ngaiven dingin committee poimaw a lo indin der ta bawk. Thudongnain a tarlang danin, hieng inthlang a ruola nei a ni chun, inthlanga sum sengso, tha le zung tam tak hum a ni pha thei ding leiin, sawrkar chun sukpuitling ngei tumin hma a lak zing a, a hlawtling theina dingin Law Commission chun lampui dapin, sukfel ding iemani zat a la um leiin Law Commission chun report kimchang tak sawrkar kuta a la pek thei nawh. Sawrkar tlungpui chun tuta UIDAI CEO sin chel lai Amit Agrawal chu a sin chel kum khat dang keiseiin, kum thar 2024 Thlaphal ni 2 chen la chel a tih. 1993 batch IAS officer Chhattisgarh cadre Amit Agrawal hin Thlado ni 19 khan Unique Identification Authority of India, UIDAI lu tak nina chel ṭanin a sin hnesaw taka phur suok hlaktu a nih. Punjab hel pawl Khalistan ngainatuhaiin zani Thawṭanni khan Indian High Commission London tuola dodalna an nei. Buoina suok ding inlau leiin British sipaihai venghimtu dinga sie niin High Commission tuola inthawk kawtthler an fang ding venghimtuhaiin an khap. Zani lai khan United Kingdom-a India palai Indian High Commissioner to the UK Vikram Doraiswamy-in Scotland Glasgow-a Sikh-hai pathien biekin Gurudwara pakhata lut a tum Khalistan-haiin an lo dang le inzawm peia dodalna hi nei niin Doraiswamy danga a um chu British sawrkara India chun report pein a lo dangtuhai mana hremna khau tak pe dingin India chun a ngen. Hieng ang deu dodalna hi Khalistan ngainatuhaiin tukum Thlamur thla khan Vikram Doraiswamy le Consul General of India Shashank Vikram hai chunga Birmingham-a dodalna lo nei tain India theidana thu nasa takin an lo khekpui a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.